Meqqran d aqcic awdiɛ, ilul deg useggas n 63, di twacult n At Umeqqran n taddart n Tiɣilt Umadaɣ. D taddart i d-yezgan teckunṭeḍ deg yiwen uḥecraruf agemmaḍ i udrar n Ǧerǧer, anda tudert ur teshil maḍi maḍi, anda tudert d amennuɣ n yal ass, d tazzla ɣer yiswi ur nban, d tudert n wurrif d uɣilif, d ibibbi di tɛekkumin yesseḍbaren tuyat, yettruẓun timegraḍ, yesseknayen tifekkiwin, yesduzuyen amdan, itetten amdan cwiṭ cwiṭ, alamma yuɣal yeɛya deg yiman-is, yekreh iman-is. Ad ileḥḥu, ad yesnehmuy, ad yesgermud, ad yesteqsay iman-is, yeqqar-as: "Ayen d-luleɣ? Iwacu d-luleɣ? Ma d tudert dɣa tagi?" Yettargu talwit deg uẓekka. D alluy d uṣubbu deg usawen d ukessar, d aqluqel deg iṣeddaren, d akerker deg icerfan, d aḥnunef, d aḥnuneḍ di tebriḍin iḥerṣen, di tebriḍin yennḍen, yesseḥfuyen iḍarren, iḍarren cerrgent tfexsa, ma mačči d aneggaf, d aḥerḥer. Di taddart n Tiɣilt, lḥif d axxam-is, lexṣaṣ d amkan-is, laẓ yerẓa tinzar. Qeḍran d imekli, imensi d ilili. Asirem d awal kan ttadren-t-id yimezdaɣ-is i wakken kan ad fken tabɣest, ad ssedhun yis, neɣ ad shedsen wid-nni yeẓfer layas d wid iteddun ɣur-s. Dinna, lmizirya, lmizirya tettban-d am wammus d ilefḍan, teḍla ɣef yal yiwen, tenjer udmawen, teqleɛ tuɣmas. Di Tiɣilt, ad ttmeslayent wallen, yettgugum yimi. Qqarent-d wallen ayen umi ur yezmir yimi, ayen umi ur yezmir wawal. Ass d yiḍ, yiwen-nsen, kifkif-iten. Ussan ttɛeddin, ttemcabin, d iẓayanen, xas ma d ilmawen. Tudert tuɣal d timidert. Tiɣilt ɛlayet, ttɛebga ẓẓayet. Yeqqim-d d inzi ɣer yimezdaɣ n Tiɣilt, tasuta tettak-it i tayeḍ. Meqqran ur yessin ara baba-s. Baba-s asmi yemmut, yeǧǧa-t-id di tɛebbuḍt n yemma-s. Baba-s iwumi qqaren Meqqran n At Umeqqran. Degmi asmi d-ilul, tefka-yas yemma-s isem n baba-s, tɣerm-d isem n urgaz-is, yuɣal ssawalen-as Meqqran n Meqqran n At Umeqqran.